お待たせしました。それでは第2部に移りたいと思います。よろしくお願いいたします。冒頭に続きまして、実行委員会の長澤が司会を進めとしていただきます。今日もう先ほどから実は通訳お願いしているんですが、今日は、本日は、そちらにお住まいの藤本敦子さん、そして向こうに、お座りの上田元音さんの2人に、通訳をさせていただいております。今日もよろしくお願いします。それではまずヤコブ・ラブキン先生のプロフィール、すでにプログラムに書かれておりますので、お見になっていただければと思います。ただ先ほどちょっと発言の中で先生がラビであるということがありますが、先生は非常にユダヤ教の歴史にはお詳しい、ご自身も非常に経験がユダヤ教徒でいらっしゃいますけど、ラビでは、ラビという称号ではございませんので、その点をちょっとご理解いただきたいと思います。1945年に、旧ソ連のレニングラード、現在のサンクトペテルブルクでお生まれになって、レニングラード大学等で勉強して、ご専門は歴史学、科学史ですね。その他ユダヤ教の歴史に関する歴史ももちろん書いてあるわけですけれども、ここに来る以前は南アフリカで講演旅行をするのを現在世界各地で講演旅行を行っております。たくさんのご著書がありますが、最近、日本語で翻訳されましたのが、皆様のお手元にあるトーラーの名においてーシオニズムに対するユダヤ教の抵抗の歴史ということで、出版されています。これまで何回か4月8日に、来日されて5月の2日に、臨日という非常に短い中でいくつかの、講演会セミナー等を精力的にこなしております。それでは早速この、トーラーの名においての、著者からのメッセージということで先生からお話をいただきたいと思います。よろしくお願いします。Good afternoon. No, I think I would like to come here. It's a pleasure and an honor to be here in front of such an impressive audience. It all began with a knock on the door at the University of Montreal. A young Japanese scholar knocked on my door and was read my book, became interested. And here we are with 800 people discussing it. So first of all, I would like to thank my friend and the translator of the book, Professor Kenji, for the work he has done. Apparently, the language he used is better than in the original, so that's quite an achievement. I would like also to thank my publisher, Hedon-san, and Mr. Matsui is here. Professor Fukuda, the director of the Institute of Arms Reduction and Peace here at Meiji University, who is hosting this event, as well as Professor Eiji Nagasawa, who was presenting from the Institute of Advanced Established Asia at the University of Tokyo, and particularly his spouse, Mrs. Nagasawa, who has spared no effort to organize this event. My thanks also go to the Délégation Générale du Québec that supported this event, and I'm deeply grateful to all these institutions and people who have helped me come here to Japan for the third time. どうも皆さんこんにちは。非常にたくさんの大勢の皆さんにお集まりいただきまして、非常に光栄に存じます。これは全てのことはですね、ある意味私のモントリオール大学の研究室に若い日本人の学者がドアをノックいたしました。そのことから始まったことであります。その若い研究者は私の本を読んだと、興味を持ったということで訪ねてくださったわけですけれども、そのことがこの会場を満杯にするような800人もの人たちがいらしていただけるようなイベントへとつながっているということであります。
その若い学者は私の友人になりましたけれども、私の本を翻訳してくださった菅野健二先生であります。で、彼は非常に美しい日本語で翻訳をしてくださって、オリジナルよりも美しいものになっているということでありまして、非常に大きな貢献をしていただきました。ではまたこの機会をお借りいたしまして、出版社の併合者様、松井さんがいらっしゃいますけれども、感謝申し上げたいと思いますし、また明治大学の軍縮研究所のディレクターでいらっしゃる福田先生、さらには東大の東洋文化研究所の長澤英二教授、そしてまた奥様の長澤様、このイベントを組織するにあたって本当に多大なご尽力を賜りました。さらにはこのイベントを支援してくださいましたケベック州ですね、駐日ケベック州事務所にも感謝申し上げたいと思います。そしてその他、今日のいろんなそのイベントに、いろんなそのご尽力をいただいております、いろんな皆さん、団体の皆さんに感謝申し上げたいと思います。I've been asked to make a few comments on the discussion the panel had in the first part of this event, and talk a little bit about the main subject, namely the relationship between memories of Holocaust and attitude towards Israel. I'll try to begin with some of the comments concerning the discussion we had just a few minutes ago, and what really is important is that the topic we are discussing goes well beyond the limits of Jewish history, of events in Western Asia. I think they relate to the question of idolatry. Idolatry of the state, idolatry of an ideology, idolatry of a nation, that makes us forget the humanity of God. And I think this is a general problem, and this is why in the Torah, in the Bible, 36 times one mentions the prohibition of exploiting and oppressing the weak person. And every time, or most of the times, it's formulated this way. Do not oppress the stranger because you were a slave. So in other words, the memory of being weak and oppressed should breed compassion rather than revenge and self-righteousness. And a year ago, I was asked to contribute to a newspaper in Hiroshima, and the title of the article that I gave was "Suffering Doesn't Confer Privilege." Suffering does not confer